Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'du. Dan adab yang ke-20 ini masalah adab Jumat. Adab yang ke-20, hendaklah engkau sungguh-sungguh memberi sedekah pada hari Jumat dengan barang yang sekuasamu. Dan jikalau sedikit sekalipun, maksudnya bila hari Jumat itu belum baba sedekah. Sedekah, tapi bila pian hendak memberi perguruan, misalnya perguruan pian mengajikah atau perguruan apakah, itu jangan bepada guru ulun bersedekah lawan pian, jangan. Adabnya bila lawan perguruan itu bahagia, guru ulun bahagia lawan pian gitu. Kalau sedekah itu kena perguruan bisa kada aku menyambut, disambut sidin tapi diberikan ke lain, biasanya gitu. Bila ini bersedekah lawan guru, karena guru kada berhak dapat sedekah, lalu dibayarkan sidin kurang ke lain. Tapi kalau pian menyambat ini hadiah ulun gak sentian, hadiah wajib guru terima, kan hadiah. Nah itu, jadi bahasanya tuh beda. Kalau kita sedekah apa juga sedekah, jangan. Bila hendak lebih bagus, kata-katanya tuh harusnya bahagia jadinya. Atau langkuitan kan, jangan ulun sedekah ulun pian bahaya, jangan ada itu. Ulun bahagia lawan pian bahaya. Nah, ulun bahagia lawan pian maai. Itu nyaman disambut kuitan bila bahagia itu. Sebenarnya sama-sama memberi, tapi katanya lain. Penuturannya itu memang beda. Jadi lalu isinya pun beda akhirnya. Jadi adab yang ke-20 itu kita hari Jumat itu disuruh bersedekah. Walaupun sedikit jasidin, kada banyak, kumpulkan ya di hari Jumat itu. Engkau himpunkan pada hari Jumat itu antara sembahyang dan puasa dan sedekah. Ini semalam bila pian hendak puasa hari Jumat itu harus digandeng lawan Sabtu ataupun digandeng lawan Kamis. Bila pian puasa di hari Jumat aja hukumnya makruh. Puasa di Jumat aja hukumnya makruh. Jadi digandeng dua, lawan Sabtu ataupun lawan Kamis. Dan sedekah dan membaca Quran dan zikir dan membaca salawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya itu bila hari Jumat itu himpunkan berataan, bila kau salawat, kau zikir, ada duit bersedekah. Pokoknya hari Jumat itu dikhususkan kesan begawi yang baik-baik kita kesannya nih.
menambaliakan nang 6 hari nang pina kekurang tadi baik pina banyak harus banyak ada deh. Ini hati manusia ini macam-macam, makanya bila pian hendak hati itu tetap membaca terus doa ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinika wa ta'atik, itu tuh minta doa ya lawan Allah nang Allah nang maha kuasa membolak-balikkan hati manusia. Sekira hati kita ini istiqomah tetap kadang nang pindah berbalik-balik tuh, banyak kena pemandir, banyak kena pendiam, banyak kena baik, banyak ada itu supaya nang tetap di jalan yang baik terus ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinika wa ta'atik. Bilanya nang belum begini, Allahumma la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Baca sembahyang 5 kali. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Itu nang belum begini. Mana sudah begini jangan membaca yang kita. Kalau bertambah penyakit sekong jen. Jadi nang belum begini itu nang bujang. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Allah, datangkan jodoh ulun, parakakan jodoh ulun itu. Jangan jodohkan ulun lawan tiang listrik. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Nang bujang-bujang ini baguslah kasih kawin, karena kawin itu menyempurnakan separuh daripada agama. Bila sudah nikah, bayi si bini itu sempurna agama, separuh sudah sempurna separuhnya. Jadi lagi setiap gerak orang nang bernikah, setiap ucapan orang nang sudah nikah dua laki bini itu jadi pahala beritaan. Ketika kita memandang bini kita ridho jadi pahala, bini memandang laki ridho jadi pahala. Apa nang dimasak bini gesan laki ikhlas jadi pahala. Apa nang diberi laki lawan bini apapun itu jadi pahala. Beritaan jadi pahala, 24 jam jadi pahala. Dua laki bini itu mandinya pahala. Menurang bujang mandi belum pahala lagi. Yang sudah begini kan jadi pahala tuh. Nang dingin tuh mandi, itu luar biasa tuh. Jadi orang nang bilanya sudah sanggup, mamin kumul ba'ata falyatazawwas. Barang siapa nang daripada kalian itu sudah ba'ah itu apa maksud kalian ba'ah tuh? Ba'ah itu maksudnya orangnya sudah balik, sudah kawan nikah, pintu sudah rancak aja dia sangkutakan ke dinding, kesakit juga tahan aja sudah. Wah ini gawian ada, walaupun kada tapi kayak orang gawiannya ada jodoh bininya sudah langsung ya nikah. Berusaha lagi lambat-lambat. Kedulu orang ya. Jadi hari Jumat itu tuh kumpulkan seberatan kebaikan digawi di hari Jumat. Jadi di sini jadikanlah hari Jumat itu seperti akhiratmu. Karena dalam riwayat sebagian ada memandang ulama bahwa hari kiamat itu kan terjadi pada hari Jumat. Itu sebagian ada mengatakan hari Jumatlah dia terjadi kiamat. Tapi Jumatnya apabila pada tahu hari Jumat karena Sayyidul Ayyam lain Sayyidul Ayyam lah, Sayyidul Ayyam pemimpin daripada hari-hari nang biasa nang lain itu hari Jumat. Wallahu a'lam bishawab. Ini habis sudah bab masalah sholat Jumat. Masuk kita ke bab faslun fi adabis siyam. Pasal pada menyatakan adab bagaimana kita berpuasa. Puasa. Ini suatu pasal pada menyatakan ada puasa. Bermula tiada sah puasa Ramadan itu melainkan jika berniat pada malam Ramadan, maka hendaklah engkau berniat pada tiap-tiap malam seperti dikatanya nawaitu shawma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadis sanatillahi ta'ala. Ini menurut mazhab Syafi'i. Jadi bila mazhab Syafi'i itu puasa itu berniat setiap hendak kita puasa malamnya tuh, sebelum sholat subuh. Jadi mulai malamnya, malam esok ini malam ini mulai sudah masuk malam itu tuh yang berniat sudah kawat ya orang hendak tarawih rajin sebelum sudah tarawih itu. Karena yang mazhab Syafi'i itu kada sah kada berniat, jadi harus berniat tiap malam.
esok hendak puasa, malam kedua berniat lagi, malam ketiga berniat lagi, sampai sebulanan itu mazhab Syafi'i. Jadi di sini yang punya kada berniat dalam 30 malam misalnya ada satu malam yang kada berniat itu jasidin kada sah. Itu mazhab Syafi'i. Tapi kalau mazhab yang lain ada yang mengadakan boleh berniat satu kali di awal, digabung berataan niat jadi satu aja berniat, sesudahnya itu kada berniat lagi. Ini perbedaan ulama. Jadi mazhab Syafi'i itu berniat harus setiap malam hendak puasa. Jadi di sini kada sah puasa Ramadannya mun kada berniat. Niatnya itu tadi lafaznya itu sudah hafal kesediaan. Dalam hatinya sahaja aku puasa esok hari daripada menunaikan fardhu Ramadan pada ini tahun. Lillahi ta'ala. Nah gitu. Dan batal puasa sebab makan dan minum. Jelas sudah puasa itu batal kalau kita makan lawan minum. Berokok kan, berokok masuk ke minum. Karena ulun sambatakan dulu berokok itu kalau di bahasa kitab syarbud duhan, syarbun itu minum, aklun itu makan, bila aklun makan, syarbun itu minum. Jadi syarbud duhan di bahasa kita tuh syarbud duhan meminum rokok. Berarti jenis rokok ini masuk ke minuman. Jadi bilanya berokok batal. Berokok batal. Bila beruku wajib. Berokok batal, beruku wajib. Bila sembahyang kata beruku batal. Bila sembahyang berokok itu memang batal gitu. Jadi batal puasa itu disebabkan oleh makan dan minum. Dan yang kedua ini dan jima. Jima itu paham lah, bersetubuh. Begawi dua laki bini itu jima arannya. Padahal disengaja maksudnya. Jadi bila bulan puasa begawi dua laki bini disengaja batal puasanya. Kenapa? Jadi ada kata disengaja, berarti di sini ada yang kata sengaja. Kada disengaja itu disebabkan lupa. Kada ingat bahwa hari ini bulan puasa. Sengaja kada ingat lah. Jadi bilanya kita makan, minum, tapi padahal kita situasinya kada ingat bahwa itu bulan puasa, habis sudah sepiring, mbah itu minum kopi, banyak segala, hanya keingatan, berokok ulang, hanya keingatan duduk, puasa lah tadi. Kalau memang dosa bujur kada ingat, itu kada batal puasa. Tapi kalau misalnya di pertengahan kita makan ingat, kita harus akan batal puasa. Dimana kita batas hak kita ingat, sudah itu jangan lagi, kita harus akan. Nang dikunyah dimuntung pun dikumur-kumur, jangan lagi, nang ditaguk. Bila pian taguk itu sudah batal jadi hukumnya, pas pian diingat akan. Kenapa jadi ulama bersepakat bahwa bilanya kada ingat tuh, pas lupa itu kada batal? Karena diangkat oleh Allah pada waktu itu ingatan kita dulu bahwa puasa. Jadi kada kehendak kita bahwa kada ingat tuh. Jadi kada apa-apa ya. Boleh aja. Pokoknya bila yang orang kada ingat tuh kada kewajiban. Orang gila tuh minta rela. Lapas tuh wajib ini beratan sudah karena orangnya hilang akal. Karena semua rukun-rukun tuh rata-rata bila syariat itu akal yang paling iya benar. Harus bakal. Bilanya kada bakal kada tembus namanya kewajibannya. Nah jadi bilanya orang makan dan minum baik sedikit ataupun banyak batal. Bila sedikit ataupun banyak batal. Ini kada boleh, yang penting makanan minum. Jima itu batal. Batas jima itu semalam apa? Ada orang sembatakan lah. Bila sudah hukum mandi wajib itu tikas mana? Ketika tangkal kepala pian itu masuk ke wadah beginian pian. Itu batasnya sudah, bila sudah masuk ke situ itu wajib mandi, berarti itu sudah terhukum jima. Wajib mandi. Kemudian maka jika diperbuat sesuatu yang demikian itu dengan lupa, nah ini atau atau dengan digagahi orang. Ini maksudnya nah gini, misalnya ada beginian nang puasa, kemudian dipaksa oleh lelakian, artinya diperkosa. Batalkah puasa sebeginiannya? Kada batal hukumnya.
karena ini dipaksa, bukan kehendaknya. Tapi kalau misalnya pertengahan jalan nya mau, ya batal aja sudah, segalanya batal deh, sampai habisnya kehendak gitu tuh. Nah itu, jadi bilanya digagahi oleh lelakian tuh pada batal, artinya diperkosa. Tapi kalau sengaja, seapanya aja bila sengaja itu pasti batal. Maka bila pian begawi dua laki bini di bulan puasa ini sudah batal puasalah. Kemudian kena bayar kifarat pulang, puasa 2 bulan berturut-turut. Bahasanya itu berturut-turutnya itu nah. Jadi bila pian 1 hari dia kena talincau, bahasa pulang 2 bulan berturut-turut puasa, gawinnya paling 15 menit. Kawa aja malam kawa dadanya ada di Al-Quran, wahilla lailatas syiyam rafasu ila nisaikum. Sudah di Al-Quran dihalalkan bagi kalian itu bahwasanya bersetubuh begawi lawan bini itu pada malam bulan puasa, lailatus syiyam. Kunna libasul lakum antum libasul lahum. Bini kita tuh baju kita tuh baju bini. Nah itu tuh paham gitu saudara kita tuh. Jadi batal makan dan minum, kemudian jima lawan dua laki bini, bini lawan laki ini batal belum puasa berjima. Kemudian karena sebab kada lupa lah, bila lupa makan dan minum kada batal puasa. Dan seterusnya batal puasa dengan sebab sengaja mengeluarkan mani. Sengaja mengeluarkan mani. Handjob, gawian tangan gitu kan. Nah gitu. Nang belum diisi ke komputer nih, manual. Sengaja mengeluarkan mani manual tanpa keluar sorangan itu batal puasa. Kada boleh. Dan dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat tak keluar seorang, kada boleh aja sini sama aja juga. Banyak mbak nih kada boleh lah kalau dua kipinya lalu pinang baca cium-cium macam itu tak keluar seorang saking nafsunya nih, kada boleh. Dan dengan syahwat lagi keluar mani. Nah keluar mani atau keluar mani sebab memegang-megang istrinya dengan syahwat. Pokoknya istrinya tuh keluar mani, apapun nang pian gawi itu dalam bini itu keluar mani. Dan demikian lagi batal puasa dengan sebab sengaja muntah sengaja itu kada rawat. Tapi di sini kena syaratnya pulang bilanya tegawi lawan bini tadi tak keluar tuh kada ingat tuh di bulan puasa pulang tuh kada batal. Pokoknya bilanya kada ingat, bujur kada ingat tuh kada batal. Hendak pian nang siapa kah, hendak nang piring kah makan, hendak nang ayam misalkan kamu kada ingat itu kada batal puasa. Ini nang ingat itu tapi pian gawi. Dan makruh bagi orang puasa itu mencium bininya. Orang puasa itu makruh mencium bini. Jadi bila bulan puasa itu jangan nak bercium sama bini dulu, berjauh aja dulu. Mencium bini makruh. Dan bermain-main dengan istrinya. Bina bakal minta rela bina bakal kacakan. Orang bini pokoknya permainan dari bergayaan itu hukumnya makruh di sini. Dan makruh pula bagi orang yang puasa itu makruh bagi orang puasa itu berlebih-lebihan berkumur-kumur dan berlebih-lebihan memasukkan air ke dalam hidung, berlebihan. Jadi bilanya pian bodoh nama ambil sunnah berkumur-kumur itu tuh seadanya aja, jangan nang berhimat nang bujur nang di muara hidung gini aja nah. Jangan sampai nang tembus ke muntung. Ini ada yang berhirup sampai tembus ke muntung, ada juga berhirup tembus ke muntung muntahkan, berhirup tembus ke muntung muntahkan. Ini di muara sini aja nah, di sini.
Jadi berkumur-kumur itu juga jangan pas di rumah itu jangan kayak itu berkumur-kumur sudah selesai. Ini adalah nang kita nung cenat pelan mode membersihkan tenggorokan tadi. Jadi bulan puasa itu jangan disini berkumur-kumur berlebihan. Hukumnya apa? Makruh. Malahan bilanya sudah berlebihan benar berkumur-kumur pian sigar kerongkongan pian di sini tatabuk sedikit batal puasa. Sedikit kah banyak kah bilang-bilang tatabuk itu batal puasa. Jadi makruh kita berlebihan berkumur, berlebih-lebihan memasukkan air ke dalam hidung. Ketika mengambil air sembahyang, nah berlebihannya waktu di situ. Makanya bilanya sunnahnya waktu sembahyang itu berkumur-kumur itu seadanya aja, jangan yang berlebihan masuk hidung. Dan lagi makruh bagi orang yang puasa itu bersiwak, sikat gigi. Kalau di kitab lain sikat gigi pada bulan puasa itu makruhnya ketika zawalus syamsi, matahari itu sudah tergelincir ke arah barat. Jadi sebelum zuhur itu kada makruh, ketika sudah sholat zuhur selesai itu makruh, bersikat gigi makruh, mandi makruh hukumnya. Tapi bila di bawah pada itu kada makruh, itu di kitab lain. Jadi jasidin makruh pada puasa itu bersiwak itu sikat gigi. Kemudian, nah ini sambat sidin dia daripada tergelincir matahari. Tergelincir matahari itu bukan mataharinya terpeleset ke adalah kalau kayak ada nama arti akan tergelincir matahari aja. Oh terpeleset kalau dulu aja mataharinya ada. Ini harus ditahan nih nang ini nih. Ini ada walinya bang Ali, jadi harus ditahan nih dulu. Jadi tergelincir matahari itu bahasa kitab matahari itu sudah lewat pada waktu zuhur, itu tergelincir sudah berpindah ke arah barat. Bermula sunnah bagi orang yang puasa itu menyegerakan berbuka dan mentakhirkan sahur. Ini jangan berpaling. Jadi segera buka dan mentakhirkan sahur. Sahur itu maksudnya di ujung-ujung benar, jangan sahur jam 12 malam. Jadi sunnah bila pian hendak mendapatkan sunnah ombah pian bersahur kau ada 2 bilah rokok kau minum kada lawas bunyi imsak itu bagus gitu sahur. Kadang sahur itu tuh jam 2 malam atau jam 1 malam, karena fungsi sahur itu kan bisa menahan kita waktu puasa tuh, mengurangi rasa laparnya, rasa hausnya. Jadi sahur itu penting gitu maksudnya. Nah, balikan kopi sih deh. Sedangkan puasanya itu di bebukanya itu disegerakan. Jadi bilanya sudah berbunyi yang bulan puasa tuh jangan lagi biar melambat-lambat akan buka. Tapi jangan dianak berdahulu. Pokoknya bila jatahnya berbunyi sudah tentang berbunyi langsung pian buka, jangan ikan dulu aja. Jam 7:30 kan hanya minum lawan apa macam-macam yang lain kata boleh gitu, jangan gitu. Jadi sunnah berbuka tuh kasih, sunnah bersahur itu dalam beti. Bilanya di tengah jalan tuh misalnya kada denang diminum, kada denang dimakan, niatakan ketika pian mandagu kuliah itu tuh gak kesan membatalkan puasa pian. Tengah hutan kan misalnya kada denang dimakan, kada denang di apa, rokok kada denang membawa misalnya puasa. Jadi kada benar bawa rokok aja misalnya, banyu kada ada, berbunyi sudah, seorang di kendaraan, tabuk liur nang di dalam dari itu niat membatalkan, membantu singgah dulu ke warung. Nukar dulu banyu, langsung buka, jangan dilambat-lambatkan, udah boleh lambatkan. Bilanya sahur di akhirakan, itu orang puasa. Ini syariat, artinya dalam puasa tuh nah itu kalau pian menggawi nang ada di seberataan puasa pian secara syariat tuh soh kada batal. Tapi kalau pian hendak mengisi puasanya, mau kada mau pian menggawi apa kira nang mengisi puasa tuh. Nang mengisi puasa tuh hati pian, latihan hatinya tuh nang mengisi. Jadi puasa pian kada bakal terisi kalau hati kada dilatih. Jadi jangan makanya tuh
uh, jangan puasa hanya sekadar dapat haus lawan lapar. Jangan hendak puasa nak itu. Kenapa maksudnya nak itu? Bulan puasa itu dijaga hati. Nah ianya. Jadi bila hendak puasa itu berisi puasanya, ada fungsi, ada hitungannya. Itu sama kayak sembahyang juga. Bila sembahyang kada khusyuk, kada ada hitungannya. Sama kayak puasa. Bila puasa hati pian kada puasa, itu sama kada ada hitungannya. Jadi nang ianya benar tuh puasa tuh ketika syariat itu sudah digawi, puasa hati itu nang penting banget. Puasa hati enggak, aku bilang enggak. Jangan hendak dimakani hati ini lawan segala urusan penyakit dunia. Jangan hendak dimakani bulan puasa itu dulu. Salah satunya nafsu. Puasa itu kan melatih nafsu. Nang banyak kita gawin ini puasa, bila sudah 4:30 mbak asar sudah siap terus itu membunyikan sepeda motor, bukanya ke mana? Ke pasar wadai. Apa nang ditukar? Macam-macam. Habisnya berapa? 200.000 diandak disusun sekalinya makan 10.000 warat. Nafsu tuh. Jadi rupanya puasa itu tuh aneh guru aja bila bulan puasa malah banyak makin ya kalau duit pada bulan puasa karena luar biasa. Ada aja saya niat kada apa-apa guru aja kita mengambil berkah bulan puasa jadi makan benyaman-nyaman biasa anak buah. Bagusnya latihlah anak buah bulan puasa nafsu itu juga. Jangan hendak mengambil alasan kita hendak nyamannya ada yang disalahkan anak buah. Sekira menyamani anak buah hadinya belum puasa jadinya semangat puasanya. Cari cara lain sekira anak buah semangat. Jangan dengan cara makanan tuh. Melatihnya itu bulan puasa itu kan nafsu. Tapi bulan puasa kita nih kita umbar benar nafsu kita. Gak seneng bermakan kan luar biasa. Lihat ya biar mungkin sama aja sudah umum aja tuh di mana aja bilanya sudah tertukar berarti kada habis tuh kada tenang habisnya nukar wade nukar ini nukar andaki berarti kan habisnya nang ianya kena banyu teh rokok kopi wade seiris teh muluan perokok nih rokok tuh bang ianya. Kalau nang kada berokok pun apa mbak makannya nasi sepiring ini macam-macam sudah. Wadah itu kan mengilik aja lagi. Sore tadi itu nyaman benar wadah itu nyaman benar kacap liur melihat gue sudah hamba buka kada apa-apa lagi sudah. Nah kita tuh banyak nang kesalahan gitu kada manu sebenarnya puasa menahan nafsu tapi kita malah menyuburkan nafsu kita seorang gitu. Nah itu kena maka kena kalau pian hendak berkali-kalian orang nang nafsunya makin ganal itu datang dari makanan. Ketika makanan itu datang dari halal lalu nafsunya nafsu baik. Tapi ketika makanan itu kan datang dari haram nafsunya kena marah nang sifat nang kada baik. Ini berinci aja berataan makanan halal duitnya hasilnya dari mana, kemudian makannya berbismillah apa kada, makannya tukar jual apa kada, ini berinci berataan nih sampai disuap ini pulang berniat biasa makanin apa juga niat biasa apa masuk pulang gitu. Bulan puasa tuh gitu luar biasa menulun bulan puasa tuh kamu ditukakan kada kalau lagi terawih ya menang behmat itu terawih yang mana sudah menang bulan puasa itu biasanya. Jadi kawa bulan puasa tuh nafsu itu yang paling ditahan nih benar. Bila sudah kau menahan nafsu itu tunggal di kita, insya Allah ada apa-apa nyaman aja. Di situ dulu ada nang takut kah? Oh doa haul jadi ada yang bertapan lah. Mewakilkan ada tadi no.
tidak. Jadi ada nang abut berdoa masalah bulan puasa. Allahumma lakasumtu itu dibaca sesudah makan kita buka puasa kah? Atau sebelum kita menyantap makanan puasa. Karena kalau di dalam syaratnya Allahumma lakasumtu itu, sumtu itu tuh fi'il madhi. Fi'il madhi itu kalau bahasa fi'il madhi itu sudah digawi maksudnya. Nah kalau nang belum digawi itu harusnya dipakailah fi'il mudhari. Sedangkan ini Allahumma lakasumtu. Sumtu itu tuh ya Allah ulun telah puasa. Artinya berpuasa jar bubuhannya. Jadi mau kada mau kita jangan membaca doa dulu, bang dulu, bacahkan dulu, minum dulu, hanya baca doa karena memakai fi'il madhi bahasanya di sini. Tapi kalau ulun membaca di kitab dua boleh. Orang yang hendak makan dulu kemudian hanya membaca doanya silahkan. Kemudian sebelum makan apa-apa dibaca sirin doa ini karena aja juga para bapak. Jadi nang doa nang kini aja diabuti ya benar. Anu kada boleh ya manu berdoa itu makan dulu, hanya kita berdoa sesuai dengan doa kada sabut. Nang diabuti itu nang kada puasa. Ya. Ini nang diabuti nang doa nih. Rasa menurut dulu dalilnya di mana pian ya? Dalilnya di mana? Itu harus pian mencari dalil, coba pikir aja sudah. Nang paling bagus tuh nang di muka kah berdoa ataupun nang di belakang kah? Nang bagus tuh bilanya di muka berdoa digawinya bagus, nang mbah makan hanya berdoa bagus juga, sama aja. Ini nawala rizki kaftartuna bahasanya gitu, dan atas rezeki engkau ya Allah ulun telah berbuka, bahasanya itu telah berbuka. Jadi kalau jar beban ulama kalau sudah ngarannya telah berbuka berarti sudah makan. Tapi kita hendak makan maka berdoa kada sesuai aja dengan doanya ini. Kada apa-apa, ada aja dalilnya juga aja. Jadi silahkan di muka silahkan, di belakang silahkan, jangan abut masalah doa itu. Doanya sunnah. Itu tambahan, ini ada nang gitu. Jadi bilanya doa itu juga mbah. Kita kan biasa sebelum makan berdoa ini banyak putih misalnya. Allahumma lakasumtu bika mantu wala rizika aftartu rahmatika ya arhamar rahimin gitu kan. Kalau di sini doanya Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa 'alaika tawakkaltu wa 'ala rizqika aftartu faghfirli. Di sini doanya gitu. Beda. Ini macam-macam hadisnya. Jadi macam-macam riwayat. Kalau banyak kita baca ini biasanya gitu. Jadi bilanya sebelum makan yang berdoa silakan, ataupun nang memakai nang makan dulunya berdoa silakan. Itu sama nah kayak cara di Martapura. Ketika beberapa orang Martapura ini makan di warung, ini berapa cil nasi sepiring 20.000 nangnya ulun tukar dulu nih cilang nah duitnya nang makan sedikit tukar jual dulu hanya dimakan. Kemudian bolehlah orang makan dulu, tuntung makan mereka alhamdulillah berapa cil 20.000 nah duitnya tukarlah jual, bolehlah kedua-duanya sama boleh. Tapi ketika orang hendak menjaganya masuk dan masuknya itu berdahulu sekira apik, lalu si bini nang bertukar jual berdahulu hanya dimakan. Jadi sekira masuknya dimuntung dikunyani, barang ini sudah akad. Itu bubun martabubara banyak itu menggali. Nukar dulu, itu cil, anu panggang, ayam panggang. Sudah dianusidin sepiring, berapa cil nih? Lawan banyu teh, hangat 20.000 namanya ya. Habisin duit, tukar lah. Makan sidin. Itu biasanya bubun martabura gitu. Itu menjaga apiknya. Sekira masuk ke muntung ini sudah barang ini akad, sudah tukar jual. Halal 100% sudah bismillah pulang. Tapi bagi orang namang dari tadi pernah ayam geprek aja ya. Teh es, makan dulu, bismillah makan dulu. Habis selesai, meriga berokok sebilah, berapa aja? 20 aja. Tukar jalan boleh, berapa salah gitu anak ini sama kayak doa ini tadi, hendak yang pemulaan kah, hendak nang di belakang kah, ada bapak yang penting digawi. Nang salah itu kan kada puasa tapi berdoa. Puasa mungkinnya nilaiannya lawan Allah, kada ada nilaian tetangga atau nilaian kawan kada, karena puasa kawan didustai. Banyak kajian orang kada puasa tapi mereka kayak liut, ada juga orang puasa tapi kada liut. Jadi bahaya puasa ini kata kawan, dustai kawan tuh kalau didustai puasa.
Makanya bilanya masalah puasa itu yang menilai Allah, karena isinya hatinya apa segala itu Allah yang menilai. Kerja nang betakun berarti ulun dikasih meja. Ulun minta halal minta ridha, kalau ulun ada salah mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur untuk beribadah kepada Allah. Kemudian mudahan kita selalu dipandang oleh Rasulullah sebagai umat Sayyidina Amin ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك وقدرك وقدرك من الصابرين من الحلال مرزوقين وحرام وصمين وفي الدين المنعمين ومن نيرين وبعيد وجهك وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب ناظر متمتعين ردنا الله ملك مردا جميلا ردنا الله ملك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم لا شيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيد ولا سبيلا. وأثبت اللهم على قراتنا هذه وغير صوبا جزيلا وغرنك عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل الله يا مولانا سهو ما قرأنا وقبرنا وأهلنا زيادة بشرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. ثم أرواح آبائي إخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ولكل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أرواح أربعة الأئمة المقتدرين المقلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء المفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم أرواح من قرأناها هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجل مجيئتهم من أنت أعلم به وبأسمائه يا مولانا يا رب العالمين. ثم أرواح من ضاجهم وقارب من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم. اللهم ارحم الجميع برحمتك واسكنه وإياهم بفضل جنتك مع رضوانك وذلك رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا وقبع انكسارنا واختم صورة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحينا الله في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا عليه حي ومسنا عليه مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا بائس وانفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبي المرسلين وإلى ملائكة المقربين والقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض مغاربها بريا وبحرها أينما كان وكان لجائن بعلمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. إلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. خصوصا روح حجة برlian binti Amis, Hajjah Luciana binti Amis, Hajjah Arnyah binti Sabriyah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'al jannata manazilahum wa masakinahum ya arhamar rahimin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.